We want to pray and start. Yani tutagetego saba ekegusi kutochake itukuliarero kiunganyo cultural talk domicile at Humphreys Hotel. Your program host is Obino Nyambane, and the topic of the year, of the month, is Okoibora. Personality on Ben Mumani, and the clan of today, Ubasi Bugetauri, in that order. Yamana Sogoika, Eikare Buiwenka, Punatoko na Korea Chige Keruchinga ko. No Borosubwa Manyagitinga Minto. Tose Manito was Semia. Chimbu Chinsoni Megiro. Yaba gusi ya Manyagitinga se muabeta. Iga atoko nyorani, tuatebani. Nonye kobwate gento kiko chandete keko genda ne chinga ko chito. No bwate obosibole bwokoboria elindo tebereriwe. Buna toriga our audience abato sonjita abatorigireti na abange mono. Tigante ebensengima. Igono ikaransa sore toreka no urwarete kurubosio okane ibitogo kora enide bari batoroje na barabarore na amahene kidoka nento twanjete kosemanye abagakambara abaginambara abasubati mbara abakungumbara bamurambara abateri mbara n'abatengi mbara bonzi biyamona asogwita tigango tosabe bakungumbare gotenena basacha bonzi para mutende morusi nekigosi
Engoro Biamono sogo toiki omochini ni bwegetamo yamono mobariri. Enkoro Tero tumeranire somo bogani yo Tokyo nganyo. Engoro oto etsem no ngai. Engoro seseni amasense seseni obino nyambane seseni moses yokemo seseni makini seseni anyamoko seseni anyandika n'abantu bonse engoro bari maiga. Engoro yaranko anaturu kwanera ubasire konga yatengera mukonga motinga nochonka bere nchage kukamagwa kameire. Engoro toetse no ngai tonyara korengereria na komanya asomo gusiarwete. Engoro toseseni ase engakie. Engoro yamono sogo tongera yakeva gacha yakomogendi. Engoro twensiamo engoro tigerebo. Engoro tigerebo. Oko mongera ga kubirende. Bari gabaru sabayo. Aminga yamono tima itiko se ogananya ari gusaba no gwasaba. Chinga kiechio konyana tugutaka kurigereria murabaro wiri tuko noro okore tu asitore no moaka marita makini umubasi mukamanchage tete ko mwali bageri atotena ukabarambwa muma ukabara ngomuma ugakora ki ugachwari ngomane ugantigera machere leta kyo kogenda yi ma tulikwane buya machari leta kinkogenda bwo mame nabona ate abayigo Undusi tongo no gaya na tongo mochochi ote chema itamo into makini o tugali ugekara ukaro nyangongo saragaita bugali ugekara umakini Eri goro sito erega alia obasi kuanya mache idumu masike okurukwanga omugesaka bali togotiana nga ogesaka matalema nyaineke semerati eneke so bangina ne namba wako beta eneke enkurungu abamba libako kagera nga so baba twa semerati ko ali enkurungu mache na sarenga akongulu arengolo sana Rinekalo tuanyo nibu yeito no tuale bra tuagacha mwaibire na mwanyone eri weto tani tuaila waibi ni watu wale ko tuabate tukichinye ko batambo karo chimokete mwata seria tukagende mpurongo tukabeka bano chinza go tikatwara usikiri mokete ngijara ngo tukagende mpurongo tukalata tukichinza tukabeka kotalia bokabarambo Bokabarambo muma bwatandrango mangana manene muma niki ingana linene onyo koromenga yia ingana linene amangana nale tokora kora muna musio ogosoligo kwanya wakiro muntu bagwa atamakuru chikuchimena kwanya kwagose no yumene wakagambu bisetu enga ugo chikogenda utake toba konyo monene kwanya n'umuntu ulia nero gukora ugo siyokera ndito no sokuru tigandana tutikigende okaba ara no ayu kole tini okaba ni jokes bad jokes I like a cast they told you address or your clothes that day you were going to visit your grandmother it left you dead. In other words, ekara tukuna kugenda ruituko
kira ringana to ukoja gukora na gukorera abami into na riri to gukorerwa elinde bano tulirende sa elinde ankyo ndije tanyora sitake to gukonyi gukora bubule ndiko kwa mundusi yako itaito kumukanya mundusi ya taruze ngobane kaba machiri yeta kongo chibumago bako obomame igantigatria amasikani yakabura na nuyu oita kwana sita nuyu oyimo mwasakora akora oyimo komora ine bono murala toronke na bara sikoboka nengo yaita ataka nganye ne sama ngana alwa kwanta mako amasore wenge tamo ekibali wasengo bakora february elinde karamu konya gutara elinde karamu konya kumira n'abandi abamumanye n'abamutanya korora elinde mole ndoroge oroge nta utara koro mwaka nara gwo batebana amen tere mongere ngata bobo kya wangatire eranzo ngata bobo ko ira bobo kya alimu atagara ko sababu abata stadium alimu asika yegiro baseto mugaza gitana sabeto atanga ngoro obate biu ole ndoro ngoro wake ndo ganda kukabara ko gara kukabara mu mambo agenda tanga kamera ko ngobono mwambaro y'abakuru ngo yange jinji yawe one kiri kuwana mukabara montaro tenga no mukabara urukora mukabara no muyibu igona umuntu igara gatebyo uru nteroge nare gatebyo of course ninje nasa bete lakini rero umuntu igara gatebyo uru are ndense tegenda corruption obukabara n'ogwibi obukabara nekera okora ebintu bisakini gisakusa kera okora ebintu birasakura egisaku nya obwibi igo bugutandura ense yaba amachweri abantu basakurira noanye naye ogenda ogukabara oikeru obugima bwawe bwogusarika utame okibonyo korume okikuwa ebisoro osarike omugusiyegera akolire okomocha mochiki omotangane bahene okoriyegere gwa ebisi wanya korume nokware gotama gokibisi mwabonekere gwasariri korwa wakora obukabara watama gukibonyo korume ogwatama kore machwari nki omubayeno yogutoroki abatura ngase kwabekirwe oga ase kwabekirwe okore n'obwegeno ikirura saria sabo akugwata abo gokogenda bugirango n'obusoku ngo yawe yatandukire majara dieta kende nkiyo gukonyora asikwara kori wasali nesende yose yakogenda bukabara sente kogenda kifoja chikori kuchishinga chile yorukya baiba iwo omubaye n'ingwate n'icyo sana asense naso umuntu unaye
kinara kenya mwalimu wana ndia mwa Panolwe amangana ayo kunarego ukabara tari buibuka osebo kubuka bona amangana ma orogendo rwao nandabe kirringane rimongoroke oroge rwao ne buibi ne bana amangana ukuruta tutama tuno ko yakwana kuna agenda boye akaranya biara kube kuri aende kuri iyo ramanga biara aliko sakasa ngano no wirwa biara yara me ukabara bwa motiki orogendo rwao rwakaritu ndio no mwaka makini asamangana iwakwana oyokwana nyandika korokwa nando tutorate naki okogoro okumama no seredi okogoro yani nga okereto rusuku asibotara para ani na very equivalent tuwelio tawote banga bakunguna baya nimero ya koreki ya basari those are the equivalent to kolera lero yes bakungumbaya meno ya basari ko mukungu muya noyo okwana muya ungaboka no kibotingiro bya bwakwe kinero yategerera akya bakungu batubwerete birengere Yonda teberero to introduce de Kenya andero te que birengere de toros bibase erumu ema kato kwana maendeleo na otro naye kwa kwana litandra leo ligesongo tutatukuliye litaliye kebusi litaliye songo tokuliye litaliye kebusi tole amo twins igone liswali koboni aya soterere ga gosu karansete osoto tekerete ase andonsiense wengima ekoboliga ngakyora kwane congratulations ekebusi ase kebusi gabara tema eliyedanga congratulations ngakyora kwane ase kebusi aha bana diatra babali Bikundo Yamono. Congratulations ekebusi Bikundo dai Yamono. Welcome sir. Karibu tena. Karibu. Abageni baitu karibu. Mugambie nchoke oba welcome riga nasi tu togo semania gutirania ikibusi. Karibu sana mwana. Na bagisangi bao. Thank you. Okay, you are welcome. Oyuole batera akoro kwa Bikundo na Dante na Ombuna
ababugi obokano bagana Aminga bari domiciled at Kyunganyo Humphreys Hotel. Igana se toko igekeke gusi. Asini mwaite iru lakini bongo sabo mwaka makini aba erere umubayino bwiri tukuri arero ikiara tuko nyoto somiri inu nabaga kamunyumanye abakunira asini Tongo mo George. Itongo no gaya. Tongo no gaya. Itongo mo George. Kwale kubora ngabukabara bomuma bwatandura ngo bane ikaba machara lieta ingo chimako kuma uno yo intabo ya batebe kale kuwa ko kora libojo agana alisubiru mwaka kwa ngo atamoji kwenye kolumi kiana muiwa tali wako kwa robe ale na hino parte ulele to ini ga wana kan kwa wasire na yo box kwenye kolumi kwa ma hotela sikero rogenda ruitu wakara lituko amangana ali to kokora mono mona lingana lina tuanda ne likurmo bokaba mwaka ni mkoa ngo bokaba no bukuru tali bukuru mbweka nonyere nkwana embe nonyere ambaye ni yata hiyo nano kotakitigera romo gako yo kireke rugo kera kire na yo tire ne ngabo ne ruri na kana na iche na kana rugo te na kana na era tigari uno omai ko ganda mambia anke aye ekarabu akire nye kwale ngo mwana mu mulego so mwisi ko kuri yemenamo omai ko ganda bana body iyo onyo no ne ruri ta te rugo ukaras to ko boli amaboli na ba isi ko ko emereme ukabara bomu boli wa ko la taigo wono wa chakra ko be uno wa tangi kiko simaka na kyo Okogesi. Bali bago cha no monolio ndi bwege Swahili batena tenda utenda potendo tenda tendo la hekima niandamena mwenendo sawa na yako kalima kalinya yenye upendo kufurahisha mtima kwa sababu kila mchimba kisima budu ingia mwenyewe ukabara mbomuma kuyamona wana chinse chitiganda ngeli umwalimu nyandika kwenye twasoile kuburani bagaga Elieta congratulations yeke businga kana tebi bikunda tote bikundo bwe mingi Aminga Omuntu noyo Aminga kitara kwa congratulations aseke busi Aminga liangire era temo Manilu aye baba karu ngi wanu wako bagete ko rwogirange ke mongale rangere lya nga werwanereire ina apakorora iri tari congratulation yase ke asu mundu ke nyaswaro ke gusitora iroke na akoruse ikondo bago koroka kebopi tatebya loli roche liete ke gusi ngimogo cha kotero cha loli bwana congratulations wakole bia oga yo gatena wakolire buya you have done well aya Vikundo na ile kiavili you got to Humphreys Hill House conversation, and there is something we call chasing the sunset. When that happens, it is about to happen. You talk to you sana. See what the tuna bokore got the video ne kumani. Yangira dikerasi ke back to the
teacher in charge nyandika. Yes. Tena nintoroje inumora America Katari mu murori kwa tubole maswali ko Katari ni swali elintwa ko boli toto tebete machibu. But we are giving you sabete corona gasira rakio tukaruka otu walenge nyama. Tugateba nga corona asikusiyo ne kurupe nyama. Kakwa nyorete gite di corona nyama. Nari asire nari corona ya asire. Tanzania barumba kwa tigite nga unga nada na kwa yende swali. Bakuru kasembe. So iga ndukia garata unga ligacha as East Africa. Itu tuweka tokulia. Abana basongo bareko settlers ba introduce the word unga twakanga unga nerieta. Na inturero. Egesagane keria anyanja. Egesagane keria anyanja. Enkonyole botu ko anyanja. Enkonyole botu. Konyole chaye koko. Chaye koko. Konyole chaye koko. Bueno. Elieta mwachane toko likwana mulitumia se Facebook. Elieta elicha kirega Nkoirondera tuikole elieta ya congratulations from Kyonganyo na kwego Kenya. Right down. Na kwego Kenya. Na kwego Kenya. Congratulations. Na kwego Kenya. Iyo eneli te bono ya chake anu ya chakalero lisira ekora bono ine sas kwa kwate tuokirie liete lichakua yikoruga na kwego Kenya. Nyangaliza nyangaliza murarepa nyangaliza nyangaliza murarepa nyangaliza murarepa tombe nyangaliza murarepa akoni moko machi nkomirende kweta una congratulations kineke ruri lakini eke husitu ate wenga congratulations igotoka tena yogo kwanira ekieri tukolia rero boroso bweri tukoligame nto koigama onye muntu tarikora kana gusina chakora ki na chatoke na bintu moko nya korogana ubwanje na era mukuna moko nya kubwata na njere na ningwanje wa not there ubuno bono chibwabo kebusi okwari otereke rwo muntu iga mwareta abantu na ende chinywa mochi abwate categories bagusimba nje to kurura bane to kururo baseru onye to ko baseru rika onye taririka enyoma yamanyire yasikire bono nesigari no borobi bwareko no kuchinyomba bwareko kokoro kigesa kukyo muntu so kitwa ikeiraku Josephine nache tebana tai karansa makinia taracha kanaliga makina chaka okay nataka toke aibu na go chaka nali tani go to aya lakini chaka iko Grandi igisera aya Josephine kwale Egesero kumwana Ekerani kyomungina egesera iwana negerani kyomungina egesera iwana egesero kyomwana egesera iwana egesero kyomwana egesera Thank you. agoteba neikeri tamukeria neikeri takora tamu oro igoro rwakwanwa
nchitaigura kituro kitikoibura ninkwa ayale koba elinde musubati usumukungu kago chikobina kwanya gako bino bono amangana na konteki nabe abasacha mbabwate ensemo yabo ekero mukungu abeire aberekire kugusira kyabata abere muri omusa abwate responsibility mukungu akra muri yuko mwake bra yako mwa biti kero mukungu abere muri to tali ko karaki tali kwa tali ko susuru ekero mukungu abere muri to mogako eta wanje wage nasegi no nyenza bali obyo sabali chine chiri chijaba gisanzi bako mwira yaya tali ko genda kugamba kina tali wanjerwa atache embera asaba bakole keriye ko kweka bu kebule tawodi kebule no embera ne muti ko tebiri tukuri yaya nakaya oboina muti ko tebiri tukuri yaya kabira omusacha uyu olende oleisho omwana ogokikoletu iyale koberanga kala agenda sikimuko kezana abaise koirana akoirana kala atache mara baboina ukule mukayo kulitomba wembo akokana ukwakoka mukungu yarincha chindagira chirenka kani mama chindagira kani magana tari amagena mangi tari chindagira chirefati abashibuti kutusumbu ali tukuli tari yakogenda rosana kotenya abase kumene baswe abaswe tinja bwate manganaye yoko konena mukungu webonze kugenda rosana obi nande tabase kogenda anda akabachi kumena nembecha embeche mateniki era no mukoro kaka enkuruwe lakini jaringe yurusa yani wai ntinye je mokoro mwana mokoro bazuru kwa tuna simu kutumo ngone yesu olia mona sikoro mwasakiro ni rumwana ni kweke krat ma moko jana kawan yo umon mun arole ko yugo japa progress ekalawano ntarati kukura mangana yo yembeje abago tebe kugusinga mangana machiria ande ili ntarati kujira mangana mulane ro magani chire mukura akire ke mwabwate ili ndemo arakwana wango magani kwetu mwaka tuma omagani oyo no mheshimiwa Ben omanyi nere to discuss rero kuno mubungo mutangani arari Borabu constituency igato kwanere ikiara mugambi Ben oyo no mwari mubino nyambano ko kwanera torege ikaro kyabagaka nabangina nabasaye toko kwanera mangana yeke gusi twanyana rero naye twari ko discuss kuno mubungo mutangani oborabu iridi ato mugambi ayigwe Igo Okay, nkolenga kwa igure ege ikareke buna geko kwarigania potokwanere ingana. Ayo, mheshimiwa karibu, you can proceed. Asante. Sasa tunaangalia biamala. Na ndipo kuongeza asema biamala ndio kwa kufi. Biamala mnaba radia. Asema biamala ndio kwa kwa. Ndipo kwa sababu to ende tawali ya ende tawali ni moja. Ende ndio bogawa na wanya pira to ende kapira. Para ende kwa sisi agora. Hi, Leo. Calling the personalities of the day. Yes. Yo tuataka tumanye nga kigwa chete ko chaborabu naende how was it divided pako ga chaborabu na maate ne kikiageretebo na masomao ne nkaya yani yebono na marorao ase na marora aso monto kurkumanya getinge gochibosio
back in a few minutes. Oh, okay, sir. No problem. Yeah, Mheshimiwa Ben Momanyi, our main topic today. Asenge tunero mubumbu mutangani burabu. Naende tutaita abantu baitu bamanye buna bagambi baitu bachite buna bakunya gocha mutangani moyo kabe last time tu akwanirite nyananga. Ento expected you monginoye ko baga this evening. Onya tariare. Ebo, biamono gendero ma. Kiara tu sabe nanti baga toko gendero. Tuli mangala. Igo nabora ko batebyanga ebintu mbuyo atari gwanse bwali nateba ngatanjire magina. Basere ko ba magina mono ba. Komo ko nya koligari mwali na lero na likulimera. That is the theme of this hotel. Mwana alitonya bicha mwali bokoleli. Mwana wana mwati kwa kionde yangu. Yoikaranseta. Uikaranseta. Mundu na atako tuwa robote onye monyo otibo. Tigato ba inyoliga. Kiria ariko gendega na risaka agwate nenete sika na endega igetunwe. Kia kabana na mandegere na megetembe. Ubwate bamura na koleki. Ay. Na ki hoteli yete nenetega. Na kio ekomera very special ekaro toliro chenga Maria nabate 15 seconds koli marine akabana igari kiri kaena. That is a very important aspect for us here. If I do it, in the midst of this foreign talk. Na mane kotea ba ngeka ba kali wa magena ya babate mbanjiri banyuge ntukune tumba tu. Aba ngina bali muri. Yendo kere nicotine, what nicotine? Anything nicotinic could not be allowed. And I can give a sit of Italia no more. No, no, that I can routine. I was you go one motindu. Naga sinko mukumama wa mnekunda yanje. Mongini ga koba na kurama. Magana ikai ko rusidia. Ngete nende ko mutumbua. Na ko sia menyeri. Momo toma. Awale ngisia wala menye. Na tuara chidobo. Na takwara ligento. Na gotoma. Na gotoma ngendo de tani kwete. Ndia ngoko. Umona ule oijo sinaga watemna bale ko kijana wako waka ege tokene kiana ya kana ba ngina karba ra kire miti nyende iga etigale tebele etatoiga ba bwate miti ale ko ba kala mu ba ko sias e moka kalmura bata ko mani mote dumbi Omugo chimara ko moto yiga igolo ko moto yi the same aba kungulera muri ko bate bako keso club fanya batanga data suru data bari ba kwa to yi aba ngana bari mu igwe tabako na kukamba sangira mu itero ko iba ba to mote ole kuyeka ni kuchingeni kaba berira na buku konyoro koleta musamba muai elinde bali kone kaba kuna kwa no jimono gabu kirengento para iko swali mbele iko sawa akaba ikirabu cyo sinaga batenga abu ba meze musacha metinyene ga yako ika bai umwana nabia ayicho sikumati kyako silero Monte ko sikanya mo ka tenga na linde. Dia wasaka tu ala ko na linde ko kungu ite ko bi mo ka ite ko bi. Amo ko acelero. Amba tikiri sukure ya na. Muyamana. Ege tata nteja. Igate ona omoibori.
Moiboli na arengo abone. Moiboli. Josephine, tuta toko bugeri obokano, oto herere. Ombuna. Moino ya. Thank you. Aya. Bueno, tigo moino ya to erere oboibori ni. Ose omoiboria. Omoibori, no omoiboria. Abutari babere. Omoiboria, omoibori, no omoiboria. No omoiborwa. Hello. Hello. Tongo mochochi. Tongo no kaya. Lero lituko linene. Utatiga umbuna thambekera watera kulikuwa nenganjete. Lero ne lituko linene. Kako manyete kubekale baadaye. Kubekale baadaye. Bono ninde no mogoko. Tumiranire abari tuarenge na inwe. Koruo mwakoria, kuruo mutinyo erete na ande tumiranire lero. Engoro na banjete. Engoro na balendete. Ama swali na ndagete ko chaka kuyali akabwango senge na tabi umpimeire ebiro ne gitage. Igoro tu atebete igoro ya mateba. Aba murabali baligeretie tali basubati boka bari kuriye ucinkegete kose bakoriewa nonye no momura ko baliteba kose nonye no momura ko tuarale obokongo kurumchinda aina maswali korera ndi naboliwa eliya kabere ngateba ngoko ibora nkolikomo ye ko ibora nkolikomo okobiara tu atete ngakero monta ale kobiara igale kwarama amatuko 8 omwana omwiseke kwarama amatuko 18 omwana omumura lakini nko menta arenga amatuko asengeje kuri oya buna yanyare kanete akanyora gatanganya amagoro gose omwana otanya kubyara umucyo yulinde mwanyo wero kanyora abaisi boka onyorire gesagane kwarama arenge okore rukinyangi kiyaye na omwana abamwe abo bari ko kuboire kwara marenga amatuko mpaka abanyene banyarekane ochi kumutakira para baikiranie bintu biri igama bori ino alintara iraneri aina nyiri na boleti nande igoro yenyomo enyomo tali basubati boka bagusali aba murambale na baraba koraki bagusali kinyomo cyabo ngaki bagusali kinyomo cyabo igobwate mokao na ale nyomba oigulero kwalenga ufresh no mongao okonywa maru oikanyomba sabuni teyo nyeni njiyo sukari teyo omuntu kuno itali musubati osalie nywomo omuntu osalie nywomo no musaja nehero tawura no makungu moronge iga koremere aba muramura yo murabaga nkipara mwanyomiro mukungu koruchinchera mokao kwa mwigi murabaga nkipara mworokie egetija Josephine yatageka amukwankwa ibuna murabaga nkipara abagani mbarabyaba kweberani mwarenge n'abasaja bayino n'abasani abamura n'abayiseke para waikira nyomba omo muromo ngaini chinchara chiria gota ibuka Russia anda mae
Sheria sasa inafuata mkono. Umesikia? Sheria inafuata mkono. Kwa alako roschinjara egere nguanje. Wono na gochori. Na hani chinjara jirano na ro gochianje kuna na kolete na chianje. Ama jika koleki acha kepara. Omo murango ingara renge fa kibago omo ngati ke chirongi abeke sigati mogondo. Omo ise komo ngaini akara nyomi. Kanyore rito abane bakolia mato. Biyamole monyu wete lakini. Omo sacho omo ngaini ingonya ko bwate gaskomyete Nairobi mukago boxi nyomba. Digo echi nyoma nechi nkagete aba murakolia ko bari chinkagete lakini kyo nganya kanshoro hill ne bwate chinyomba kyo basemi oro iboro nege to kengi oro iboro igo kukwana oro iboro rokuru asenyoma abule oyo minto mogaka makinyo ruro otebire igoro yebintu ma okoro gare gonte biga akaro musubati abere morito na batebe tinga abangi nabuna kwanyu omugo ikabwoye okorigereire okomanyire muiseko yino mutari orenge muiseko yemeronde yomete umanyire tumwaro ra obredi igo bona ko tuikira senyomo masikani taliko bo etokole masigari abanyagitari engineer nini abaremi lakini ukagwira yomo uli okogogetia somo saibu ukamuira kwanyolero mwana yomo sichana mukae rada mukae chonjo raba saga na ambura kabugata mukae chonjo na mukae rada wanaume wamekuwa wakora kweli tiangi chiroro hivyo taro musubati areko bamurito kole ndua renge gokonya bire omwana asuwoncho kabuya omutonde norororo akerora amanye abakungu mbale baraba kensa amba mu basukano banyora abana nyomba mu basukano babisete baratebetia abangina baba emete barendo omurito buri omuiseke naruma nyetero ko omurito bakogo ngyotamanye osemurita ayoje gustokero omwana abegete swega 24/7 agusete bakasa ayoroche ngomwana anulete igo okomanu nkwalenge mwana una siku isi kole omwana oli akarale nduja kemetinye no lendwa chindangira nchirale kolya chinsaga enderema isosa esuguma lakini lero mukawa mulite nyama magena magena enyama linieli mbuya bukosi imbiri kwa affect kende lakini omuise kayo okolia nkwanya kogenda pale ino mageni ole omuyoro no kuganyete omwana akoigubya omwana okina omwana obota wakagera nabo ngamaneka bakala tigi kumba maneka no bwadeli maneka no bwadeliwa igo ekero okolie ndagera igo okolia asokole ndo mubero ubu omwana oyo ekero kwarendire omwana akolendu korunda digena nabo kware koli lakini talilio kalioka ebukato nabo kolia lakini talilio kalioka mono chingende no cho protein kolia mabera turi yani ni kiasi eliogo yokole ndo mwana oyo asoke kalenda kale health asoke kalenda kale uya aje konolera ise monyu wete na ekero yari go ikero mwana obyalimo goso mwana ngo chiare konyorwa kero ya ikire metienyi 8 omongi nare korosiero ngori obeka lirongo wa mokungu oyo lirongo obeka gesieri kiaye wa mokungu oyo lirongo obeka burere bwaye osobeka amache ali bakonyu no musacho lakini abalero makorebo
okomate nyokono morogi bito kiebi ale konga kangina kuna karogi kwasa mumuna rogo chaka mungu ino baragi au kongundisa na iwo kwanu kurumuina to manye tinga ko kolendera rumo kungu na ebie komonyene lirongo iri abe kwerongori mambi kwasa nkora ale tutiri kwa soiro muchioni umongi na rongori ya koreta mambi tali yabosa akaro mukungu ale konyomwa ikiromo chiarali ne wakire mambi omongi na rongori ne kerandi ne gesanda bocha mwangina rongori eri teli yabosa erongori eri ne koreire metako ande wansa mono ekero kwanye nyure mwonye omugako yori gotara na bisagane byasobo gaiga nichiko bano kwarwara bacha gokorora kendenge okonyora asirenge njo mongi no mongaini igare ndete mukamu muroya kara koreteki ekera chitumuchi yaikaire bono yaikire metinye nane nanda mentu lirongo igona agendete gokongia omukunguri amomente lirongo nana mate chobe kama chali moko kara manyanga bangina bakare kware koruga mwao ngonya toranyora bana batatu kware koruga mwao ngonya toranyora bana batatu gosengo nyomo murogo korumaega taranyoma ochonyi omumo tangi nkolerora bamuraba bosi ngonya bale chisukuru kokorole chigasi omochiori kokorole ojo de baminto ondaka kunyoma buna kunyoma liori akonyora omwana watigeriwa oyokoraki oyotigara nero gokora tali bonsi bale ko bichoria kobera nyombe emyaka eyemenge iga lero kunyoma mukao kwarugera Nairobi ali kwa mareta egasi nyomba mwao nyokota maitiko karanga nyeni nyokoneli sosa nenderema akunya kwa mukao kwagenda kwa matheyo mongena tobo kimaruao nogochora kwao lakini omongi no mino ande na bakora bangna bangu mete bali kuli bochingo mokoli asenge njora maete side effect chenya eyimwanje teimwe omoiburia karabiarire kare kwa unyama rero kabiarire keranyoretwe kwa mutigite ira nari mwanyoko aya ne mwanyoko nyomba aroro umwana oli umwana nkumustaga riri gosibi bovyo nikupanguzwa egere omongi namanyenga mpoko unke Waeni. Uruwaeni. Ganda borio. Uruwaeni. Aya, bali bamanye madiru. Tuna mosio misos. Mayure. Biko tuna mosio misos. Lakini bile uruwaye agosibeliwa emete. Osunyunte ruwe emete bana kera arali na matuka abere. Bono. Obuiboli obuya na kera umuisekere ndire. Korumwabo achire mwaye anyorire omwana atagete monyo gotinde kama sakara chipara na kobeka chicho lakini aye watebire tori goita kokororeki korerore kwarorire omwana enyome ngiya enyo ene mbolite yumwabo gaki okonyoma no nyane kemoni gekorichimbe banyomba nkeyo esogisi
tugeti yake baki kengenje yae enga kitarigo kama tariko rebi baki biu korete kai bigo biu korete kai bigo kai bigo bigo anda dia ama bongaro mwana kanyaro bigo anda dia umamera ama bonga chinga kinji abana bakama banyaru chinga kinjira ama bonga ariko rwa atira bukia ane wekatinga kiechinda rwa atirimbo abantu bamanya abana ngenda mu bundo ama bonga akolire atirimbo oda engatia nyukianda esagati nere nyama bonga mutinye kumi abagushye barako nyarukanga esagati nyama bonga yo umukinini kumi na kabere yogorokwa igesuke emieri yekomenezere ngerikwa yekira 500 na migwase 5 no umuntu ni myagere ngakole taga yo Gerigese matagarrete oyo ngakubwa kama 500 na migwase 5 no ine myagere 56 correct Diamono yanko era ko batevinga nabo musi ariko bara chinga kiyae nari ebira yamo kurigere kinsa mwakarati no musi na wade kinsa mwarara kumutinyomi na batebya kona ariko kurigere gento kumureka kurigere no muntu amonene kare ga kule umusiga ariko kurigere rigoro okoro ko baso binyongo tukanete oda muntu amonene na kwete asigiri onyenda eroiga umuntu amonene kurigere ni binyongo wokorora isaku asigiri baso abantu abanene bamanya no muntu amonene na kwete baza kubona ari bate biyamona soba tegera mugago yimoko mobo kano yona ni mobo Mokumi. Obuya bukare zeito. Obuya bakare. Obuya bakare. Hacen que todo para Ali como que sangia que para que Victoria mate vio moravaro se un buco año tiana con guria boba ayana con el que boba guami ayana con el que boba guami ahora me tarde boba guami ahora me tarde boba guami ahora con año boba guami ahora con año boba guami ella está de coro boba guami ella está de coro boba guami que maño boba namoro niño songo que maño boba namoro ay que me que como boba por cuando boba santa ni que maño ay que me que como boba ay que maño que da voy a botar como agua, ojo creación año, allá sale, que van a ganar, que ganan de tembe. Por la murana ya, no yo tengo la murana. Buena que tiene, huesito de mobo. Buena que tiene, huesito de mobo. Bandero.
Thank you. The feeling, very spiritual. Because spirit you associate with your source of identity. Yani ntunobokano. Wane keroboko mugana bokanya na ukuikwete pakani. Asinge nchumuhaka buli yakwenda na pena. Ata ngepena wakwaneta geka kukwanira tole bunyamatuta omo mwalimu nyandika biredi ando mugambi oli gate banyole jamu singo tokwanira lakini umukwanire kyara nyali baga nabago tokwanira nande karibu kero mondo. We are very happy. Welcome. Pinto biamole kabisa biamana amambo oyo nanko yane tena omokara sende lakini one yanko yane kabisa. These are my uncles. Nyandika no they are my uncles. My classmate class of Metanera University, same course, same tribe. Umwaka onimo maete kena alagosoma nyamaji. You want to know the value of this and what it has given us. No mercy. We are humbled. And now, if we did here, I said, I'm going to say what? Oyomoke, agronomist. I do Mari. One, I get the Paraman, Namagana, Chiagrovet, Namagana school. Because he's one of my directors. Asima Sabanoti, General Secretary. Namira, one the deputy secretary to just private schools. One oyo, then I'm having a choki. You have a choki. Now I'm
ngomorusi amatenga rero ontagetumia nene director y'ugurukunga Moses Okemwa mukwana ko mando arore culture itumnire. He has done so. Now we are humbled. This will be our home. We shall always be coming back. We did. Yesterday I came very late at night. So I made it here, and we would want to be associated with what is taking place here. Every time I watch you on online, we are happy and we are always ready to be associated. Cambio abakuwa nene briefly asubirini. Thank you. Como cambio yo akura aretu no mukano na bwana arete. Ama iganege kone. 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 Abantu bana biyamona sana. Jena abuli koruko. Abuli korkaroka. Mentira abantu abakuvyo boka. Bikudo kale ke mwerere. Akwegera ko bugyo bokano. Umuntu ninje. Yes. Ano bikundo birapokete no mundo korukunyangau. No mundo korukuangengo. Birapokete pue. Habi golira chimixi ali mwa mwenyewe. Ekena konyara bikundo yo kumkale ko ya America, konyara bikundo no ara America, kuno bikundo. Olibona nayo. Oyo nayo goitira. Igo kende ke yo kenga komo. Kene ke to mwana ari kanekere. Bono nje igo na bwa ate sabari jane. No mo directory. Asama tano. Manya kujiga kama ate ontenga ingi ndongere ganta ke torore. Kumbe ni jikale ndoko mwana njo ngeye. Oh no. Oyo mongwe yake na kontebia. Na wanda jenyo le tonya. Bale ngabara wa maite tonya. Yang tu dia tonya kene ngira. Ngira. Pero ikeigo. Ose gina bueto. Mundo ninje. Na wala ra janga tiga bantu na ko ngai nang oya buete gina bangun kiri para sengi manga ya nai gajang janga ya bon tadi manga dai. Na de tawe ngena. Ya wese. Karena siasa. Pembuat dunia guys ini nanti 29 years. Nggak korup councilor for 25 years. Imagine. Nggak korup YMCA for 5 years. Only kena ada kayak itu. Biarnya tuh buku. Oh no, udah betul beras. Kau jadi kayaknya apa aja. Boleh karena ke transport, jika aku mau bora, mau pun apa nongko ke TV itu cik. Ayah tuh. Tigo. Tigo mau kalau ada vetting, agak qualify, tuh kamu egasi. Banyak kali deh, ibu punya director, tuh juga. Kok ini nyantura kas? Jadi itu aja nanti apa? Nera cari apa support somewhere. Oh, you talk about that, come on, good. Take it. Come on, you need to get it.
Mate wangu cha. Oyo kwata macho hivi. To the humbled, and maybe that's why God has given you this. If possible, teacher was what to call Kamakoti. Naga Kabere, once you come to Kamakoti. I'm not to sing an animal over the next or just raining over the Virginia. Your Meretega, Utaru said to get off. I want to know that. Will be simple to get over. I suppose. Che ronda agambe kurbono pakabut. Egera na agambe de obugambira abate sigine tigara araminyo kia na moto lire etunia. O mo chuna moko monchi. Igo ni tigera igo, akilire na njina bokurwa. Abo no jene amotana ko bekaro. Supa ta chiri bube. Ta o jene ero mai na ko baunchi. Tuansa ko babanga etorasa. Umejike banga kona ntuaba kona hivi yamana taumera nechinga kichile. Asante sana. Thank you. Ngakimote bya bagaka. Bakubya bakana kuga Thank you. I am sure and it will be part of the history of the Kionganyo Culture Organization. And that is even worse. That was the testament. They were classmates. We are homemates. Thank you, Bagambi. We are concluding the day, and incidentally, it is your time to talk. The story I have summarized. Nabanyagetuta Kalan. Ogokora, Toteng, Mobori, Amabodia. Naendega, Nabokobori, Bori, Indians. It is a mature environment. Abaginambara, Irania, Amabori, Yama Subati, Namakungu, Nabagakambara, Irania, Mabori, Yama Murana, Masacha, Nabagaka. Igotoko Semania. Imbire Vitari Kobori one, Nabokobori, Yomondo, Talianas, Meveri Bori Yawa, Nabokobori, Yomondo, the Gatbocket, Nabokobori, Yomondo, the Borio Roteria Chandler community. Nine trends in our community. When we are talking about trends, we are talking about everything to be a chakre. What a conga about Noiga. Una, was what by chakre for demand, Koirania, Mariba, no more sand. Kegusi, get the water, Richo, get the Mucho Mokarenga, Kabiri. Igo Taragenda, Ekarochiete, or Camino Mosachonde, I nearly think it. Moga Koriwatiga, Nekanyanchi. Bona bana kwenye kwa mutiera iri kiabere kiro mwane pa ane mogana itinge mbotu koli konganyo kololo itinge mbotu koli konganyo kololo inanchi iri kiabere kiro mwane itinge mbotu koli konganyo kololo itinge mbotu koli konganyo kololo ayo na boko boya maswali kolwaku naende asomo gusi enyomo
was sacred. Ebintu ebindi byonse bigokorekana byabeire omonto ang'akera kurukatari omosubari agonte natagete koira na Kenya aira ni Chiombe akorane n'omuchioyu ng'aki agokora abana nkamubori abana mbamanyete ise ng'aire mbamwanchete ninkomanya kotara bari nere ng'aire no ambono no bakari bono rende nakiora ira ni Chiombe ng'ombe ya mugusinja are koira ni gwa tarimo kumbu koira ni ng'ombe and it was bagusimba abwate divorce egento kiarengo kenda okobariti ngogende no musacho onde omenya nero onyora abana lakini kogokwa bali bonse pikwa nyora no musacho ibaira ni kwa ekera tarwe tiki ngombe ulio brete Chiombe ngenga kwa morobete okoroba no komente gesaku igo kwa momenterete igabuna aba na abaye igo ke usintu abwate divorce. It was very hard to divorce mukuru in our country. Kose bana bagaka no Mungu kwani nebi na bitoko nyakosema lakini ile serikali ya chini ya retire institutions ya retire law ya retire constitution that wants to demand na omosubati nere ebintu ebina bitoko discuss iga omosubati nga nera koreki nga nera bagerwe oboremo. Look here, omosubati ole kwa oboremo anyhow no liekero mumurata ibori moti ogocha korobegesa kutyo mugaka makini ekera makini tachietiko byara mumura ere nancheire naende no mongi no konywa omongi na okonywa omosubati ono bwate bamura damanye tiase bara kina bagocha korendegesa kwenge baba instituted into that community baewa bakege kama baro sibaro baba bantoga. That was very important in heredity. Naba getutu na baba chete naba ndobare ko machoga ba chete iyo be ya professor na bara na ba chete ondoro ebi ko bikwane na to. But the fact is omogusi in any institution now that arrangement in particular in any event na ende gente mokoro koboro kamurani mogusi tabwate boro omogusi na bwate superpowers echitwaro getoboro toga discourage that indigenous knowledge that was supposed to be very powerful for us now kangatorale bo paite mugachaka unekero montago terena abwa there is a group of people who have supernatural powers. That is supernatural powers which can be used positively or negatively. Like craft, whatever, witchcraft, articraft, whatever craft. Aircraft. Yeah, aircraft. Well, craft, you have got some serious powers. That was wrong. Mukagraba graba kebisa. Intereriba algo terminó voy esta yete. Waga nyaiga umwana otoko botuma bwate batera no yongo. Mukasalia. Mukaita bagaka bwate chingurujyo ko rusieme berense. Ya chaigoreka rumotata gitete. Mukabaita mukabasari mukabarokabarogi mukabaita. Cuando babwate that knowledge ogo sara chinyaroka abagira bambanyete mukabeka lichiko bagira bakensa ono to gaite. We are so culturally disoriented that we don't know what actually is eating us, and something is eating you. Amwacha amutacha bunduzi ebintombiro bigo toita byaretire chitangu chicyabere chibumba and egesaku kego sareka naende toligere Joseph nabako batebya bangina bana nabako atena musa mukungutare koligere moisho bochikuari kyonganyo cultural organization is discouraging abakungu koinda abana iburu
Koletera abana abu ntubwata basegi ntubwate kerege tubarendere bari mondigereti. Why? Tutabarendere tigesa kunke yo in future na ende yo aline chingo sirere kya mokungu tare kutatira monsi ochire kwari. Ekero kwa mutatira omobero musegi. Baba, obero monsi omosegi. Iboro naye. Bona yerende ngayogo toira. Ekia aye no mokungu. Omonsi oyo obero mokungu. Rote na chanyome. Obero likana? Likana. Igobo agutari go karaki. Iga koe gutari koega. Sinsuwe. Yamana so gontegera. Etagekeye ibere isato tayite korangeri umwari munyandika. Asama raisi yo morai Ben Mumanyi na Bunyamatuta totenge obori amaswali utayite kobori. Igoro yakene yose. Turwa toyendeka. Thank you for coming. We recognize you and we appreciate you. Nyandika. Abantu bamintu boyerebya maechirende poraso with Israel Pikiao and your HMH, the class cosmet at Ambagas. And we nero muntu mutanga nkogera konyora Kisii district constituency 1961 gekogera gano reta abantu bako kwabagere konyora bachake paringa asa takaba mupungo mutangani na Minister of Education between 1961 and 1963. Enyombeye no yokurukunga emana goika 1970 muntu getera ndo bugambyo ubu bari kurukwa morara nerega kurukwa na matutu onyo kwete after 8 months agatera bali sa mugrango bakurukwa Banyaramba barubora bakurukwa wanyu bobanya bali sa mugrango kwana baji mbega soja lakini in summary Mheshimiwa Ben Mumanyi is a lawyer. Gaba Mubuge between 2013 na 2021. So it is part of the program. So Nyansongo ward nero yoka go if you are seeing Ekikwarora ntukeri ngariane ekikwarora enkaira Ekikwarora ile house fresh Tenena Ono gakitegera mbatebye Thank you so much. Ladies and gentlemen, first and foremost, it was an ambush. I was not, what did you call me? Guest of the day. The guest of the day. Yes. I didn't know that I could be the guest of the day, but... Let me tell you this. When we come is when we choose guests. That is what we reason. So today, don't you think it is nice? Bless you. I take the honor. Thank you. Thank you so much. Tigangire chinga kiechi amatatara chinse. Kwa nina yemo asali narora umagoro bobo no bono chiakaba. Mai saba kungu. Você de curo, você no ro aqui você não ro na grande ele anara ya go kia bataba patirende na so mira mangana mangi
Nasomira mangana mangi. I have a friend here. She's called Council Grace Bundi. Ako Grace Bundi na yano mwakili. Wako na sister yake hapa. Grace actually no Manyamatuta. Yes. And I was like, I thought she could have been the guest of honor tonight. Because Nero Omanyamatuta and she's a colleague in the profession. Inche, Nkoro just as my age. We can see the sister. We'll go to check my attendance. So just as my age, I could get him. We to Masava, Nyamira County. Kurukunga Nyandika, Mumuromi. Audio Rugaiga, Kurukua Ben, Muanuito. So, Mumuromi Toga Goberaga on the many days, you were again the Kirigiga. And my good friend here, Okemwa, I saw him post on the status and I said, let me save the date. And for sure I saved the date and I said, tonight or this evening I have to be here and by God's grace I'm here. Thank you. And then I got the family of Nyambane, where Obino comes from, my good friends, I don't know whether he knows that. Mheshimiwa Ogoti and the wife Gladys, where they come from. Gladys where she comes from. Adinange na Seito, and you know. So Akina Ogachi, I know them very well, your children. So it's a family I know. Naenda na achile baka say no na rage. And even the other time you had a problem, I scheme I was there. So it's a family I know very well. And I can see many faces, Akina Dante, Vikundo here, these are my friends. And we've done many things together. So they're here, Mwakili, a student, Wakili, Amos, you can say hi. Yes, the mother and my mother, they are first cousin, lakini wana sege kusina bambu. I know here tonight, so I'm at home. Naende negokiri sana inche ninganje teke gusi ngo takande nara manyamange na berata to ninganje teke ceremonies and events when it's supposed to be our daily lifestyle. It is not good that we reduce a culture yaito kobanga ne ceremony kwa jatwa yakora ceremony kosetwa rangira ni kulinto yaito. So I want to commend Kionganyo cultural group na ndiko batenga na bego keili sana. And I believe and I hope we will metamorphosize this thing. One of the next time we'll get to the next word, and I'll be there. I think should be the next word. I think I have given you an assignment. So that the next time the word of the day should be metamorphosis. So that we metamorphosize this event so that we have a big catchment, our values, our dignity, what is a we carry yourself as a young man, as an older man, I don't know. I have been agonizing for some time about the dress code Yomongsi. I tend to feel that this is about Yawaikoyo. No. I don't know. Do we match? Yeah, I want to answer that immediately. Yes. Today, yes. Abaikoyo Panto. Yes. Abagusi Panto. Yes. So in one match we marry. Good. When it comes to the soil. But when you see, Noroche, this. Yes. Yes. This will identify the totem of your community. Naga Tori Kyonganyo, like in Moses, no Mugirako. Okay. So when you see those tops, the law, yes. modified because culture, there is dynamism. So have I answered anything? You've answered. So the color tone for that is different. Our color is brown, deep brown. No, not this one.
this is still our color. But it's not deep. Amaroba. Yeah. Maroba ari I think my question is answered, and I think going forward, I am giving you another assignment that we can even launch Homogusi dress code, so that you know, sometimes I'm called to cultural events and we are told dress according to your culture. Njanga kinkobeka uchomo yogo inyora bono nkobeka inde yonsiga nakoraki nagenda. So I think in the next few days to come we'll be launching our own dress code, so that yagalo to kuja chi event cheito otoko genda chinyangi cheito otoko genda nekinkobo cheito. Thank you so much. Inche igondo mwakili na obisianere in Kisii town under Maiche and come an advocate. Because I was ambushed from Maiche and Kamban Advocates, we donate 5,000 towards Kyonganyo. Thank you, and may God bless you. Ikatobuatrane, togende yamo. Asante. Yes. He's shocking me, he knows my son. Yes. He knows him very well, and he has shocked me. And you may become my friend? Yes. So Yeah, wakili, that is what it means by networking. Lakini inunpako yone. Nunabai, yani nabai be chiombe. Chiombe makabe kichiabe kaburi nchirego tutwa paraki. Twa ingama. Na wanyachi abete chimbe chikari nyanguru kiaraka go tadeki ni. Lakini rende. Echibono nchirichi chingia. Kari chirimaka. Wakili tolende totatere naende batei bari bari na nyambi chutanya na kuri na mote tokwanira chinto bera naende to bwati singoro kuna baba tokora tipi chinsu chigo sekere usema kuyamon, and I'm so happy. Yes, thank you. Oyuakwana Ogoti is my follower, and as per now we are the two of us in the community. Rose. Pero watera kwa wakili. Uwetu biya bwana nesa kutenelingi. Naende bwana chisenji choko moja maswali. Karati banya kubwate li swali na chiaga ndaigo. Chiakwele ndai modi ngere. We have around 10 minutes kuboli. Kende gyonsi yorabo. Kende gyonsi. Na madilu. Madilu asoli. Obe yange.
ye biro ne chingaki ne second ne kiaro asenge joko myamina kora mukira bia mono onye kubata hivyo beke yange onye kubata kendo tage beke yange ko monto nara anta gitara introduce elindo mogambi amanya na kitowe introduce nto bwate nchera bundusi ayedingo ekine example abaminto mwatukire gaiga ubwende chubwa kiunganyo masoge nanga mwate bali agoro ya nangi dio ya agoro chego asili tangur ku Nicholas ni ri sabai abanyandu aro batorete te kama chikobancha tutanda ni birengerejo irioro lira bundusi gonde oyo mongare mukaya mumanyi garu yo barare akaboyo bugongo akaboyo barare bararo akaboyo nyakundi boisera nyangoro tabiki umanya musweta bulimo buibabe nende likeyura na akaboyo buibabe akaboyo kiboma omugusi gari musinto woso mugusi elietali yale gari kurukwanga weya yakebagancha ngai liteli na elietali yale weya yakebagancha inche gondo mugitutu abagitutu intugo twarobetwe mugo isero iganyorete chinyaruka kioka paka kianda konyora kisi umukeira kako ne kuchikeka niyo muise kenale kona ria tabeti umanganga umugaka nitagete muise koriyo akamateria ngamu ina ne kisiba gerorange na chiri chindengo ete ya komenta na rio mukungu oyo rovere tikegima bakungu bakalemba ariko tagwitabere ligatigi konyara akarosio boko uno musacha no nyori mukungu kokonyora baigure gete tokuruka ngachingera gusechingana ndi gusechinkumanga mukungu yo nachare tu muiseke kari chira kogenda ugekabike baga okekubikubugira aba umuntu oguruka munyaribari muchuge umuntu twachete gusalira umuchibo tacherete kegusia gachagoteba macho muchuge liba machoge yagwete kuba muchuge togoikana umuntu oguruka murangi twerukanga osueto ngoge nyicho yango duitete ngoge gosochecheretie ngoge tacha minta kuna megesa kuomwe manche negesa kwako ago tutuka ngosago siria na boto kweruka umugano ito igobono nabo umugano bwo mugitutu nabo koreteki nabo rigo intuto liba muramo mugitutu tari mu muroma ne bwo mugusi okoba tuaye twigwasi tukagaria tukamera abantu barengo wasi ya mukungu egwasi umuntu ogera twakuma no mukungu g'abakungu ntunto basigete nabo bagarete sakuzekero ai kona umunyere rubugongo ikigonde gikembe nikiabo gongo wetero umungiro kana ukurukwa nga kerubo musubati ukebobo korubokeira baba garo muigwa abagirango abagiranga abaisanga na magukoro igare umunyamatuta igaro muigunere gwabantu tokuruka abanyakoni igobono mwaiguru ruchiriru ane buna rore bono rende kidega tukiabete nganege kone yo kiagosete omugano gwo mugitutu no mugarore na nyakundi kanyo amabakungu baye kanyo mukungu omonene nyamasebe nyagukerario nyakundi nendo kuko mwanga nga tali kieni agacha gokorera nyamasebe nyagi nyamasebe digi yali tambe entori chingaki ndokori gichingaki tote mugano omonene igakorukwa nyamasebe nyagukerario nero mukungu okabero bwataba muraba bero kubundusi na manua utatiga manua rengo omutindi omukirura kiri omutindi ariko runga manua aye bundusi gende karanze ay
Beautiful. Thank you. Hey, moko abundu chini guys. Yani mokagete nene agosori akorirega. Itari gosori bundu si akorira. Otoire information that covers all the communities and the clans Chiabagusi in a special way. Naende manyaiga. Bagina bo aso mokungu agambete. Tari na igongo batogi yae. Lakini naende tari ko gamba actually. Aiboleta abantu baye boronge arobete. Naboko nyo nori oro ne rogo chote ne nyumo. Na nyomba nchayo mboka. Bono kitoko nyakoe mukora. Tuwabu hata maswali. Mukwango kwanale. Aye baba. Kwa bwatege. Oyo akoro kerubo bana. Kerubo mukora. Kerubo ndo yo mukora. Atari gukora sai Kerubo ndo yo mukora. Mukora bontita. Ontito nyafundi. Nyafundi okebagendi. Kebagendi ombe. Ribo riane ikwenda somo na Josephine. Nate bana. Ngakukoro kweke. Josephine. Okay. Nkwate bana. Ridio mohinarenda usomo swati. Are morito. Sawa. The second thing, nkwate bana. Nonyo no moga koye. Tata kiriko. Korema. Kibiro. Na nogutacha. Na ne tata kiriko nonyo ko imboki nonyo ne mobe. Isando. What happens? Kakogenda gari. Asante. Yamona seri bori elio. Ekero omus. Boina, osata chamara bayo boina. Oboli toboli aguchaka gututiboka. Boiteke. No mosacha agende nere atambuka mara. Kaya ngonyole molito botoboli bakora. Bokorwa neriogo ndiro. Eriogo nande kora manyemo kaja getanga kurumwarenda. Koro mwango. Komaide kwaenda matanga. Eriogo riogo konyo musubati ekero kwamenya gwata choboina amara bali nande yembera naro korusia omwengere anywe bulita botenene. Ndiya mana timaidi gose kwanyigura. Thank you. Kwa ikure. Nabo togo semani bintu tutaitiko batai tutaite mochi kiunganyo culture organization mwaka ne fee gete tumanye ko ba because it is not easy. Akire ne lakini kwa batebe. Ekero ubwate issues chiko surround ebintu bune. Na ne chimpekete chimpekoro ke bitengera. Ebintu byonsi bito ko bikora limo. Asaba subati from kiunganyo cultural organization. Tobwate issues. Kwa igoro mwa. And that is how serious we are. Watching us from all over, wherever, this is Humphreys Conversation, Kiunganyo Cultural Center. As it all kwanera, chingige kero chinga koboroso, womogusi. I want to bring no ordinary ugata na ne iswa dile totai raneli. Madilu, ero, ntagete achako totebi, vote of thanks. Lakini ataraja. Ntagete mokuara achaga. And I have a special guest. Kebi. Kebi. Akatera kalika achireka kali very popular around the young people. Abang nkali community standards chia kiunganyo. Lakini rende asenge njoko kinare nto tomotatere tomotevi kito tagetakore. Lakini asenge nchare na endago kina. Moses loves nurturing talent. So ntotake konacha talent yo mwana oyu. Into mwanjira atotera gatera ku nonya togo ga describe in our own way atara charende mokwa. And remember we are international right now. Tongomo Church. Tongono Gayana. Tongono Gayana. Tongomo Church. Okay, asamale tanguru kwa bel mokwa. I want to make Mukwamono because of my channel group Mukwa Times on YouTube. So Bonnie Anjin on the part of the
Kyunganyo Cultural Organization, and also the large Humphreys Hill House Hotel. My role as a group where you, it's marketing. We are just trying to see how we can support these women here and the elders that we have in this particular platform. Now, today they just demonstrate a few things. Now, Kyunganyo TV. This is a TV basically it was started to bring interviews people on online Mondora Som Mbia. Now, there are so many things to upload to a big place so that on your mouth, on your online, while you get it. Then go to more detail. Kero kwaro rire tege pindiga. Tete ave no muga ko yolo bukwana. Kwa realize ringa yendongero oteto kumanya in details. Nchini very the comment section next time to get on. Sometimes na watch bakwana. Oh no, sababu na bring this up. Nelinga ndoka ndike the support online. Una mwacha ga. I could kindly request when to subscribe. Seven. So that again that so just get to Kyunganyo TV, subscribe. Oko picture Humphreys, the water mpaka ushmera. Ase the water chinyumba chichaba. Okay. So as you proceed, man to kwanelete ga ne dance ya lenga to kwane kobara chinsa, the first part, the kwanelete ga, and then gocha mpaka wono stolela. Next nkwana to chinyomba enyomo ogokwa okoiborwa amangana ndo sikikusi. Igo murosto abangira mangana. Ine rinchera mura support yaba. Abagaka nabani. Kana linka class 5. Tato mitaka yanda si somo sana. I want to correct you. Right? Abamu abo mbako bai. Is that right? Okay. Take care you do it. You this. Bona tata na what the problem yena kana ngoma. Man lucky mamu minta sirete ka kongi bora so tinyo alito konyo ranga kichingo bana mama mona ange ndekete bikega maloge ke busi. Bona kinyo kina chi challenges jiro na makondo somo sana akamate yogeri. Una makinega. Yogeri ndeke busi. Ndo kole omwe. Chinga ke chuna lina what the problem sana. So tata kamenya gochaka akachaba te yogeri asimole. Ande yogeri isinyunte onyo. Alafu elindo kole osimika. Asimeka ngasinyunte na kitinje tukoni. Oh nendo kia wetene. Na nchite marioga ke kusimona. One kero na asinyutete ngasimeka tinje tukonyo. Kingo chikonyora mara kwa tata chita matamo so gako ira na bonde ira lakini kinchande de brenge na ki yoko jiji na nyete enda ya nengo chore tere shida tata umani. Ono tata the following day bana yikechu. Makubuka akaitera sakuna moja saiga mwani. Akangadi yoge ne ya kombe akaganda kechu. In fact akasiba akamakonga ngani. To cut the story short, after like 1 hour, 2 hours, mindengi mato yangi nyakita tora admitted. Tora admitted. Asenye cha tora yitedi yoge. Tata wate kerenge ringa. In fact, before I just talk about Tata nero tuchina asibita kakonga. Asa lenge gali mochikericho nero ikamuwatero. Nero tuwa kwe simi, okay, simi gakuka. Ekatebunga nero alekericha akolete. Ara admitted. No, in fact, what happened? Yoge no koroka is your road. I think it's called a datura. A datura. So you take datura, the whole family. It's a poisonous weed. Later on, after like 2 years, Tata kama wenkaransi ako share meja about that story because we were dying in Israel. And the bingo mundo mora kiti yoge was right. But yara one dia rocha kalikwekani. Loro shega. Now, nkinalo rumo kanoi. Abagaka banabali nabo bamwita malioga mange sana. Lakini basi oba tena gando liye nabo kusiba. Si ndio? Omaguliro wali nga onyane sumuguni.
So that's why ngoba sisitiza ngoba insist lero kumubwate michando ya mayogo njene yonse usimuchando ndikwezo help yanda physical esaba ngina bakakyuma yando the process morana makine ya time yo bakurikira yoko obwene mode banga tataye dushikwerike itakuwa shi ebwana ndako ene renjera ya moyo kwanya bana nabo banyolisa buni si ndio biamona sana in case of anything that to update emete tumaita bangengo endani ubweni rumo lakini inchira kinda inchira bangu ko mwana gabwene lakini ayotwe gosinya lebe uliotaetwe omaete metengo simekwere ne chinchira chiaye gosine chingeni chiaye nere gosimekerwa chinkara nere gosimekerwa ememera nere embolia paraki ego koligeri sana ige keronda gotebi ngajutu kenyunta munna bake okonyo mwana umuntu nagusire gose kero orambo iriyo ngotebi umuto oyo noro kubwenia ubuire buganda ogende asinginjo nakweto kabwena ngakwa konyorocha ochigotua oyo ta kubwena nande nabona amakorero biyamo ekegusi emete yaye yabwate a structured way of taking igotari una okoimokiga na gokoraki na konyu biyamo moko bangera chinkobi naendo ndinaro ugate iboya linde ribori ugate oli Tarakora maboli mbora naye ndena yani kanjua laki sama sekali injua mwago kunginol kaiwai ekiombe ke bwana wakili watenena Moses yakaranza nabuba kora amangana itangani onare osabanga kora abato berugeri no mukuru ke baba friends 6 parts kera mangana asinyire ekebusi ngo titole tikot ebinde na mogo tatari ko issues wanoka usabande unamaleme myando na nini makweli abako unemebe yango ebingo zitole koti owoja kwa moko enda ko next part whereas kinagwa kenyore nango ebingo para to tali to once na chiro mata mkwaigu ingana linde nayo da ukwana sabara yawa yana ntinduzi na ukwana ken umujowe iro mugale wenda rurare na kumye maganaro aho nera ali kwa ya kimataifa sasa ndo zingawe takoba pumas kimage wasabe ya stop ganda wa kukuwa mekutana mena ifacilite na para era na onde isso tá correndo é memba o colita e que me sabe o baki memba colita que me sabe namba na boco eu o bem memba então já olha tinha em ocoba ana olio tamanho de que ainda se que abacoba e queria correr aqui amanhã queria moer na água tanga será mintava e quando cai moajiwa minta aba indio roje to koro mukutano gomwa aina rote wa namba yo to join year 400 200 ABS operative bank and the account is 29977 99977
Triple. 777. That is the number. You want to have members. What we are talking about the members, we shall communicate a date here. The next meeting. So the next meeting you take the moja by Saturday. On a Saturday. I got to do a mukutano to bank to be a committee. Mono number 1, they work. One of Okora, Omoako Yotunena, Oyana Yore National Honor, the hero, some of our country. Omoako, you are in China. Some of our college. You got to want to buy, see, in an evening. Abantu banyu kiramana ya college na nduri gukora bibi tutamanyitse twakwana kuri site tumanya ngara tumanya gukora cyaro ngai n'abantu bamushije tigare bose so abataramu mbara n'abandi abahari mkundo bagire paka US yuko iwo na ende uyagwa fishing no mwaka utarahera kwa enda turi US na wanyenja ile he works day and night ororanga wasukira sana kinataka kubatangaza na nti kukwara no yoroja abantu bakurigire bakuminga na royo Moses ororanga but no mogusi enda ko batari ngoyo no mubero na nyama oyo mata mareni ne jote kumanya and we wish you well anyasago sisi we want to move sama kana ya karika no arensa tari gorari arensa ni tukoko mataisto uchi so ndugu watu wasu na kupongeza sana ara inabu hata omongi no yo la mangano si ako kumama tosha. This is also our color. This is typically now kissing color. This one. Lakini kara yo moushie likile manyile kurukara yego kumabua. And then we now have Kionganyo television. We have it online. You watch it several times. Chairman is very concerned now. Are you all members? Yes, that is what he's trying to say. Can we members so that what we are doing, we continue. No, any new members in and that is good for us. Madilu. Gaki konyole botu konya chama, gaki konyole botu konya chama. Goko nyobune chaye koko, goko nyobune chaye, gaki goko nyobune chaye koko. Wangu akira wetu bya. Motiga go cha mbona mo mai ko ni nyongo juo cha mo yere ga kiunga amoranche ni ere ndo kiunga nyonga na mo go cha mada mo go cha to ta ina kienga te ko bekwa akino mo ni nyongo karibu ga cha ga ndani bas mo go chi mo ga enda bia ama kano atenenga ada kita na te bi musfati yo anda saira kire mo ki furango babo yonde yorinisa ai bulu Madilu neva ini kali ane ndeni ngora alira ngoro ku Madilu ya o kare Madilu system
Madilu system. Yeah, it is a very Madilu system. Gayo. Akiro jumano tayo Madilu. Bali mo arode bicha ya Madilu mo di baita. Koko bingera. Agi ay no nyero. Ahora nyore mama na mimi na Kongo. Ono bakilinye, hey. Ono bakilinye mamu, hey. Ono bakila na fulaka yo, namubali nayo. Ono bakila na salaka pisepe, alipara na vino. Wanjira nebona. Iga Asekiong'anyo Cultural Center na Humphreys Hotel Conversation. We love enjoying ourselves. We love identifying ourselves. Eanche wanjwe ote anjeti to wanjwa. Na ene kerobu anjete, you are proud of who you are. That brings us to the end of today's session. Those of us who are watching us from the International Forum, thank you for watching us and thank you for your contribution. And thank you for your contribution. KB is going to give us a modern song that he has sung. Koikote no ikokotero. Babato agendo tara koiwa. Ekiara kokote na magaga rekonya wesio. Haya. KB, you are allowed to live at your own leisure. KB. Kidogo. Sema awo. Sema ye. Tumemaliza kikisi, sasa tunaingia mtindo wa vijana. Vijana oye. Sawa. Nataka kuwaletea wimbo ambao inasema number plate ni rekodi. Sawa. Thank you DJ, twende kazi. Kiko baba tu nasimama na dada. Shisha,
You